De namaga ketika bersaing secara sehat, tapi terkadang engka tau menjatuhkan orang lain hanya karena ingin dia di atas. Orang yang sering menjatuhkan orang lain, suatu saat dia akan jatuh lebih parah dari orang yang dia jatuhkan hari ini. Orang yang ada niat jahat dalam hatinya, suatu saat kejahatan itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Saya pernah nonton film, Pak, Ibu. Iyaro pelleng andalanna siro tau Ugi ede Ambo Nai, sopir andalan. Iyaro pura Ambo Nai sama-sama dia di tempat kerja. Tapi iyaro balinna silong ajjamangenna Ambo Nai sering ingin dijatuhkan. Niat jahat sama Ambo Nai, selalu ingin dijatuhkan, selalu jahati. Akhirnya endingnya apa? Cappana magi, justru orang yang selalu niat jahati orang, ternyata alena dipecappo li jama-jamangnge. Padahal niat awalnya bagaimana caranya dia jahati orang agar orang ini dipecat. Tapi ternyata karena niat buruknya berbalik, alena tosi dipecat nasaba kesalahannya. Lagi nakko mairi-iriati tonni tauwe. Nallauni dijahati padatta rupa tau. Ada amalan-amalan yang kita lakukan supaya kita terhindar dari gangguan sihir, kita terhindar dari gangguan jin, kita terhindar dari doti-doti orang yang akan mencelakai kita. Yang pertama, setiap selesai sholat, baca. Dunia ini hanyalah kehidupan yang sementara. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan senda gurau belaka. Maka tuwoki di lino padecengi ampe kedota, padecengi sipa'ta, padecengi ibadata. Karena inilah yang akan menjadi tolak ukur akan mulia atau tidaknya kita di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba belum tentu iyatu, Pak, Ibu, to dipakalebbi di linoe, lalu kemudian dipakalebbi to matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Belum tentu to iyatu tau sogi di lino, namannessa to makkada masogi matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tergantung bagaimana ibadahnya kepada Allah dan juga bagaimana hubungannya kepada sesama manusia. Jadi tania tu makkada ibadami, sempajammi parellu ipadecengi, padecengi toi hubungatta lao di padatta rupa tau. Aja menna kisengngi sibombe-bombe, de to kewe to sibombe. De to gaga. To sisala-sala. Ega. Aga saba'na? Ibu, aga saba'na nasengngi sisala-sala tauwe? Salah seddi saba'na natuli sisala-sala tauwe, yang pertama gara-gara lisan yang tidak terjaga. Makana iyatu dipadecengi pau-paue. Engka elo dipau, annawa-nawa mekki yolo. Jangan langsung ngomong. Pikir dulu, iya dipaue makessing muaka atau justru akan membuat perselisihan di antara kita. Apa biasa tu engka to mappau, assalenna metomi mappau, coco de na coco dimunripi siatoro. De to ke mai to kapau-pau. Eto ku korodi, apa mekko manemmui marangkalinga ceramah. Tapi de wisseng cina nakorewoi, bu, nacarita maneng di lettu ustaz e nacarita maneng. Iya, ustaz e bela maponco mua tapi lampe topa ceramana. Tapi insyaallah de tu malampe. Jamaah yang dimuliakan Allah, lisan, makanya Nabi ingatkan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Nigi-nigi tau beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, maka hendaklah dia berkata-kata baik. Jika tak mampu berkata baik, aw liyasmut, lebih baik ekko bawanni. Iyatona madecengnge dipau, Ibu, oh Ibu. Ibu, ko reweki cinampe pole di acara taksiae, na kebetulan de igaga hadere lakkaitta, maka madecengnge kiangkalingae re wennie, pau-pauang toi kasi tau de e nahadere. Setuju? Setuju? Kira-kira kingerrammui ceramah cinampe? Iyaro biasa penyakitna te saisa, yakko ceramah nangkalinga, cinampe nakko rewe'i nallupaini. Tapi yakko marangkalingai carita sala ye wennie, insya Allah sitaung 2 taung naingngerang mupi. Iyaro massukku iya, yakko deceng diangkalinga, padeceng yaringngeranna, nangka toi diabbagiang di padatta tau. Iyako idi tabbale'i, yakko deceng diangkalinga, magatti dilupai. Tapi yakko ja diangkalinga, maitta diingngerang. Yakko deceng diangkalinga, de nelo dibage. Yakko ja'na toi diangkalinga, palelei bagosi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makatimue. Jaga lisan ini dengan baik, sebaik-baiknya. Jangan biarkan amalan-amalan kita ini hangus di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Karena lisannya tidak terjaga, terlalu sibuk cerita aib orang lain, terlalu sibuk cerita kejelekan orang lain, sehingga pahala kebaikannya hangus seperti kayu yang dibakar. Cappu amalang adecengenna sudah dia kumpulkan, tapi habis gara-gara sibuk menceritakan aib orang lain. Na'udzubillahi min, iyare timu. Tuli mappasisala-sala tau. Makanya jaga lisan dengan baik. Yang kedua, aga pitulu pasisalai tauwe? Biasa gara-gara jamang. Jama-jamang iyatu biasa to tauwe sisala gara-gara jama-jamang. Apa magi biasa ada orang, Pak, Ibu, dalam satu tempat kerja itu selalu bersaing untuk menjadi yang terbaik. Elo diaceng, de namaga ketika bersaing secara sehat, tapi terkadang engka tau menjatuhkan orang lain hanya karena ingin dia di atas. Pabbalu-balu, engka pabbalu-balu koe? Maega. Ada pabbalu? Pada-pada jamanna, dia sama-sama penjual. Pada-pada padangkang, tapi najajaki dangkangenna tauwe. De toko mai. De to dissengi. Kada aja namolli koro. Iyatu balu'na kadaluarsani, sudah kadaluarsa masuli balu paimeng. Aja namolli koro, maja tu balu'na, bia bawanno. De to ko mai. To dissengi. Pak, Ibu, Ibu, pabbalu-balu e, silakan bersaing, bersaing secara sehat tanpa harus menjatuhkan orang lain. Betul tidak? Aja na di dumane dicaritai tauwe. Menre-enre i dalle'na nacila-cilakai sitampe bolana. Elo meto naita sitampe bolana saingang balu'na menderita dan jatuh. Itu, Pak, hakul yakin. Orang yang sering menjatuhkan orang lain, suatu saat dia akan jatuh lebih parah dari orang yang dia jatuhkan hari ini. Mungkin iyaresoe meddungngi memeng bali bolae kasi, meddungngi memeng silong balu'e kasi, tapi seddi wettu meddutta idi lebih parah daripada jatuhnya orang yang kita zolimi. Jangan. Orang yang ada niat jahat dalam hatinya, suatu saat kejahatan itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Saya pernah nonton film, Pak, Ibu. Iyaro pelleng andalanna siro tau Ugi ede ambo nai, sopir andalan. Iyaro pura ambo nai sama-sama dia di tempat kerja. Tapi iyaro balinna silong ajjamangenna ambo nai sering ingin dijatuhkan. Niat jahat sama ambo nai, selalu ingin dijatuhkan, selalu jahati. Akhirnya endingnya apa? Cappana magi, justru orang yang selalu niat jahati orang, ternyata alena dipecat pole jama-jamangnge. Padahal niat awalnya, bagaimana caranya dia jahati orang agar orang ini dipecat. Tapi ternyata karena niat buruknya berbalik, alena tosi dipecat nasaba kesalahannya. Jadi Allah itu tidak tidur, Allah itu adil, Allah itu tahu apa yang ada dalam hati hambanya. Makanya luruskan niat. Tapi Pak Ibu, orang yang selalu ingin melihat orang berkembang, insya Allah dia akan jauh lebih berkembang dibanding orang yang dia bantu. Jadi aja nakiragu-ragu, makkadai, aja na diarengngi masukang aro yanu de. Supaya mappupakku tomiro matteru. Aja na disuro alena mangusahanu de, jakkamme nasaingika. Tidak usah takut disaingi. Rezeki itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na, jakkammu kompa-kompai toi, elo toi gare mabbalu-balu pulsa yanu. Jakkammu mabbalu toi na mancaji saingan. Kita pabbalu bale di pasae. Biasa moi lao pasa? Biasa ki lao pasa. Sitampe-tampe pabbalu bale e, tapi alhamdulillah, engka maneng muto dalle'na. Engka maneng muto dalle'na. Jadi muki sioloi mabbalu pulsa, muki sioloi mabbalu garoppo, muki sitampe mabbalu, insya Allah engka dalle nawarekki Puang Allah Ta'ala. Hakul yakin, tidak mesti harus jatuhkan orang, tidak mesti harus menzolimi orang. Jangan sampai Allah murka kepada kita. Kenapa, Ibu? Orang-orang yang dizolimi dan berdoa, doanya diterima oleh Allah. Apalagi nakko mairi-iri ati tonni tauwe. Nallauni dijahati padatta rupa tau. Launi disappa-sapparang. Sappa-sapparang aga? Doti. Doti kiro supaya mate. Dotiki supaya meddungi usahana. Engka tau pekoro? Ada orang begitu? Biasa. To masiri atie. Sampai dia menyekutukan Allah, sampai dia tidak lagi minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal ketika sholat kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami minta pertolongan. Dia minta tolong kepada Allah, dia nyembah kepada Allah, tapi dia minta tolong ke sanro, lao cila-cilakai padanna rupa tau supaya meddung dari usahanya. Pak Ibu, malam ini. Ibu-ibu, oh ibu, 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 kira-kira idi de to gaga jahatiki makoro? De gaga to? Ada atau tidak? Ada atau tidak? Yakko seumpama kibata-batangngi engka to ada amalan-amalannya agar kita terhindar dari gangguan jin dan iblis dan doti-doti. Tapi aja na dipau ya, Pak, de gaga to di? Bah, denre de gaga. Oh, bersiapang. Siapkan hujan sebelum, oh, payung sebelum hujan. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada amalan-amalan yang kita lakukan supaya kita terhindar dari gangguan sihir, kita terhindar dari gangguan jin, kita terhindar dari doti-doti orang yang akan mencelakai kita. Yang pertama, setiap selesai sholat, baca Ayatul Kursi. Kiapala moi? Kiapala moi? Baca ayat kursi setiap selesai sholat. Nigi-nigi tau baca ayat kursi setelah sholat subuh, maka Allah akan jaga sampai waktu duhur. Siapa yang baca ayat kursi setelah sholat duhur, maka Allah akan jaga sampai waktu asar. Siapa yang baca ayat kursi setelah sholat asar, maka Allah akan jaga sampai maghrib. Siapa yang baca ayat kursi setelah maghrib, maka Allah akan jaga sampai isya. Makanya perbanyak baca ayat kursi. Siapa yang baca ayat kursi sebelum dia tidur, maka Allah akan jaga sampai dia bangun kembali. Kiapala maneng moi to? Kiapala maneng moi? Amalkan itu. Ayat kursi, manfaatnya, Ibu, luar biasa. Baka ko engka tau kesurupan, engka biasa kesurupan koe? Bacakan ayat kursi. Ada orang yang makalallaing perasaanna, selalu ada jin yang mengganggunya, maka bacakan ayat kursi. Bacakan ayat kursi. Bacakan ayat kursi setiap ada orang yang ingin mengganggunya. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat kursi ini luar biasa. Luar biasa ini, Pak, ketika kita amalkan dengan baik. Baca itu, perbanyak baca ayat kursi. Engka makkada, "Ustaz, Iya, wapala moya ya kursi. Cuma engka tau pura attama-tamake sedde bolae, batena bacang aya kursi na de lo messu, macawa bawammi. Maka kira-kira mappada ijing makkada itu setangnge, sesama setan dilarang saling mengusir. Apa idi kapang liwat to kuttuta massempajang. Jadi padecengi yolo sempajatta, lalu kemudian amalkan amalan itu dan minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, ketika kita ingin terhindar dari gangguan jin, iblis, sihir, dan doti-doti, maka yang kedua, kita banyak-banyak baca trikul. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Baca surah An-Nas. Setiap apa, setiap selesai sholat mau tidur, gandengkan itu, baca doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, baca zikir, massikkiriki, banyak-banyak baca ta'awuz. Tahu ta'awuz? Tahu ta'awuz? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bahkan dalam sebuah hadis riwayat Muslim dijelaskan, ketika engkau memasuki satu tempat, engka seddi onrong diattamaki, iyaro onrongnge kira-kira makarama, mappakatau-tau, maka baca ta'awudz, "A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa asiru." Baca ta'awudz, "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq." Sekali lagi, "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq." Baca itu, insya Allah, Allah akan jaga kita, Allah akan hindarkan kita dari segala mara bahaya yang akan mengganggu. Kemudian zikir pagi dan petang. Banyak-banyak berzikir, berlindung kepada Allah. Aga tabaca zikirnya? Baca, "Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim." Coba ulangi. "Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim." Bismillahi, semua. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang mampu menurunkan kecelakaan di langit dan di bumi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hindarkan kita. Jadi, segala apapun mara bahaya, jin apapun yang akan mengganggu kita, insya Allah kita akan terjaga dengan doa. Banyak-banyak, Pak, doa. Iyaro Qurangnge memang sebagai benteng bagi kita. Al-Quran itu memang sebagai obat bagi kita. "Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa." Dan tidaklah diturunkan Al-Quran itu kecuali hanya syifa, sebagai obat bagi kita. Pabbura mettoya tu obat dari segala macam penyakit. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya, seddi wettu, Pak, Ibu, ketika memang sudah tiba masanya, kita ini akan kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka persiapkan dirita. Magai, sadia manenni mate? Sadia manenni mate? Hah? Sogi de' naulle nahalangi amatengengnge. Tanre jabatanna de' naulle nahalangi amatengengnge. Karena kematian itu tidak memandang siapa dia. To sogi mate, pejabat mate, iya maneng pasti mati. Sehingga sering kita dengarkan itu nyanyian yang cukup menjadi pelajaran bagi kita. Orang kaya mati, orang miskin. Raja-raja, rakyat biasa. Protokol, pangaji. Mate maneng. Jamaah. Mate maneng. Iya ko narapi wettunna, iya de masalah, Bu. Idi elo diolo, iya dimunri, de masalah. Atau protokol e diolo, iya dimunri, de to masalah. Atau mangngajie diolo, iya dimunri, de to masalah. Atau iya dimunri, idi diolo, de to persoalan. Yang jelas narapi wettu mate maneng tauwe. Yang akan kita bawa adalah kebaikan kita. Yang kita bawa adalah iman yang ada dalam diri kita. Makanya selama Allah berikan kesempatan, pergunakan kesempatan itu dengan baik untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Issengngi aleta sebagai atanna Puang Allah Ta'ala dipancaji di lino untuk beribadah dan mengabdikan diri kepadanya. Tujuanna taidi dipancaji, Pak, Ibu, yang pertama, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De dipancaji bangsa jin sibawa bangsa rupa tauwe di toppo'na lino, passangadinna illa liya'budun, kecuali hanya untuk menyembah, beribadah kepadaku, kata Allah. Tugasta ibadah. Pura manenni massempajang? Pura manenni? Mangaribi, Isa? Ya. Mangaribi, Isa? Isa sitengnga. Mangaribi sa Isa. Sempajang. Ibadah tugas kita hidup di dunia. Jadi, iyanatu bukti ketaatan kita, Pak, kepada Allah. Isseng-isseng aleta sebagai hanya seorang hamba yang dihidupi oleh Allah. Allah yang kasih kita umur, Allah yang kasih kita sehat, Allah yang kasih kita makanan, Allah yang kasih kita segalanya. Masa de dielo taat di Puang Allah Ta'ala? Jangan mau kalah, Pak. Mohon maaf. Dengan seekor binatang yang sering menggonggong di depan rumahta ko wenniki. Aga sennaro? Idi napaui. Aja kelo nabeta binatang yang satu itu. Sudah binatang bernajis, tapi ternyata binatang yang satu itu biasa lebih kenal baik dengan tuannya dibandingkan manusia. Iya tu pasue. Aga engka to mappiara ko asu ke? Ada? Ah? Iko? Piara? Ah, iga? Yaso. Oh, tega so? Tega yaso? Ah? Oh, yaso. Te yaso, te bale no, tegai. Oh. Ah? Oh. Itu seekor anjing, Pak, hanya diberikan sisa-sisa makanan. Sesa-sesa anre mi diarengngi, kabuttu bale mi diarengngi, kabuttu konro mi diarengngi, de nagaga lise'na, bekasna dianre diarengngi. Tapi seekor anjing itu kenal baik dengan tuannya. Makana yakko napeppengi asu, aja kilari. Punnana gorai. Waso! Sessa jaki. Aja kilari. Punnana gorai. Yakko gora tonni tu pangaso kedae. Boy. Mangedda tu. Mappeppeng. Nasaba magi naisseng makkada puanna matteangngi. Taat dia, Pak, kenal baik, saddanna mi nangkalinga, bou magatti'ni, makkada bosku mobbikka. Magai, nasaba diarengngi sesa-sesa anre. Dikasih sisa makanan, dikasih tulang dan lain sebagainya, kenal baik dengan tuannya. Idi, rupa tauwe di lino, tania sesa-sesa anre nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Tania kabuttu nawarengngi te Puang Allah Ta'ala, nawarenni umuru, nawarenni acengkekeng, nawarenni asagenang, nawarenni dalle, magi na de'pa kelo sujud di Puang Allah Ta'ala, tidak kenal dengan Allah, jangan sampai seekor anjing lebih kenal dengan tuannya dibandingkan manusia yang tidak mau sujud kepada Allah. Iyanaro nagambarkan Puang Allah Ta'ala, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Mereka akan dikembalikan pada tempat yang paling hina, lebih hina daripada binatang.